Bendiciones a todos. Les saluda la evangelista Zuli Zambrano desde la ciudad de Puerto Viejo y les saludo con la paz de nuestro Dios, con el shalom del Señor. Día para celebrar el Día de las Trompetas, el Día de Yom Teruah. Este es un día especial según lo que dice Números capítulo 29, verso 1, dice la Biblia, que el Señor le dijo a Moisés: este día será un día de santa convocación, no harán ningún trabajo en él, sino que sonarán para ustedes el shofar. En este momento voy a sonar el shofar, ya que es el día de las trompetas, sonido de alerta de que Jesús, nuestro Mesías, Yeshua, regresará nuevamente para levantar una iglesia y que sus santos juicios serán también pronunciados en esta tierra. Así que este sonido es un sonido de alerta.